Hin sei to le. Ka min chu Olkhojang hin, Tolbung a um kahi. Chule, gal na kifalling na bol phat lou nai na. Meila na ti ding u, hicha chu na keng to na sa ding u. Na chi a sa ngo sung masa na chi ding u. Chule, gal kap pet na khu na vet ding u. Iti ham khat na gal ma nga lhai ding na mu le na tel ding u. Chem a na, anung ama chem a na thi. Chem na vot ding jong le, na meithal long uva khu na thi. Na meithal long u jong khu, a kale, a phel anga khu lou va, a phel anga khu na. Hita doi maset ding. Hichu chu gal sa ti khu. Pai ta chu. Chule, i khet na ji teu, na hel ding u, na kithol ha phat le, na ni hi, na hel lou kei ding ahi. Ajeh chu ama chu ama na chen ding, anung chu anung a na chen ding ahi, na ti ding chu. Chule, i khet, gal kap pet ta hi, kon khet loi jong hi, thalhang sam tabang an ti. Hicho jong khu ahan na dinga chu, ahat kit na dinga chu, meithal a phia khu na doi uva. Hiche ei Manipur na langa khu na. Na doi ding u. Hitia chu na kibol, neicha chu na kiven lou le. Hoiya gal chu kimoh sa. Hiche chu na loi upa te ho, na kitip nauva jong na kihoulim ding u, na kihil dim dim ding u boi. Chule i khet neh jong hi, en ne, en hi, neh jousa neh um ve ta, hichong chu na kihil ding. En hi, na neh u le va ta na neh ding u, nung neh ma neh na bol lou ding chu. Hitia chu, hitia chu na kiven ding u, chule, i gal te hi jong mi pilhi chu. Pilhi uva hijeh chu i gal te hin ipi tabang in abol ding ham ti hi Pathen na madot ding. Pathen, hiche ka chi ka nam a dinga ka penna hi Meitei te hin beng hi ipi kei lou vai ding. Beng ka mu tokah uva ka hei thei louna ding u ahi ti uvin lang. Hiche chu kihal lho tauva. Chule i ka na kun kun u le vang hoitah a ka hil ding ahi chu. La hi palal lai ti khu, hichu khu. Dougal sat ding nin gol nau Pakai Jesu ti khu na kihol ding u. Gal ma nga hichu khu na sa uva, khat, hicha chu khat in taona hoitah na men. Taona hoitah na men ding u hicha chu na kun ding u chu. Chule, eiho a dinga la hoi pen chu palal la mama chu. Leiya Pathen tam jongle Pathen khat seh ahi ti khu. Hichu khu toh hoitah na sa uva lim tah na um ding u. Lungneo hi be tah nga. Na lungneo u le kihol loi thina ding hi chu. Na lungneo lou diu hangsan tah na pen ding. Pakai Jesu khun jong ina sei khun a. Dougal sat ding ni hin gol nau Pakai Jesu thisan gol manga Satan gal ka jona ding tia khu am. Hichu khu na kisa ding nau. Chule, nangho jong, ajo le hung kidou khat u, na kinah thei kei lou ding, i kinah le, ei a dinga upai a. Kinah lou kei cha nam ding. Khat sei a, alin, na lava leader pen thusei chu na kijui ding u. Phatah cha nam pen ding. Tu chunga Kangpokpi a te bang chu sepai hon jong ina mena ina che che hin ta che teitei chu gal sah ve hi chu. Hiche a chu hiche ho hoi hoi tah chan na kichin pha ding u chu. Chule hiche khu mei kiti a hita kengto kisau khu gal bang a lhai theina hi. Sa hang mang gal hang a lhai theina hi, lhai nai chu. Hiche ho chu kaseipeh nom ahi. Nangho ma na nam khin khen u le kaseina hi. Nai ta chu. Na loi te ho jong hoi tah chan nam ding u. Na pu chemcha chu, chem chu ipi ti bol ding ham nati ta de. Chem hi tia hi na hol pi ding. Hiche chu hita chem peh a. Inung ima hi. Nang na bol chu midang bol talou ding. Apha a me ta midang ho thalah a bol ding hilou. Khat bep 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 na bol ding u. Khu jat pi nang thi u he nu i langa. Kei lang ka phah le ka ka jing. Henu, ka naote, ka chate ho gal sat dan hi athei pouve, Pakai nangman hil in kati jing te. Hichang chu kahil thei nahi.